Nyob rau puag sab tim cov roob tim no ces yog cov roob nyob puag saum Phav Ciab puag tim cov tsev, cov tsev liab liab puag sab tim no na. Cov tsev liab liab puag sab tid ces yog lawv ua cov tsev, lawv tab tom ua cov tsev rau puag sab tid thiab. Nyob saum no mas kho siab heev li lauj. Tab sis hnub no pos pob huab ces thaij ces zoo nkaus li tsis tshua pom zoo na yom. Nyob rau hauv qhov dawb dawb zoo nkaus txoj kev hauv ces yog ib tug dej, ib tug kwj deg na, yog ib lub kwj ha na yom, ib lub kwj ha tab sis mas nws pob pob nws kuv kuav pob zeb pais ces zoo li ntawd na. Qhov no hauv puag hauv tob kawg os, kwj ha tob puag hauv na, nyob tau kho siab heev li os, nyob rau puag saum roob saum no na yom. Leej twg ncig tuaj txog saum no ces yeej pom thiab yeej paub hais tias cov roob no nyob tau kho siab li no na. Nyob tau kho siab heev li os, nyob rau saum no na yom. Leej twg tuaj txog ces yeej kho siab xwb na. Rau ntawm ib qho kev, tshwm ib qho kev ntawd ces yog txoj kev yuav los mus puag tid na, peb yuav pais puag sab tid, pais puag sab tid seb zoo li cas mam li thaij peb sawv daws saib dua na. Saum lawv cov tsev puag saum no na, ntu kev saum no thiab. Qhov chaw saum no mas nyob tau ib qho tiaj tiaj rau puag saum no ces lawv tuaj ua cov tsev thab ham nyob rau saum no na. Kuj muaj tsheb khiav los kawg thiab. Nyob rau puag sab tim no ces yog cov tsev, lawv cov tsev lawv ua rau cov thab ham nyob los yog li cas ntawd na yom. Nyob rau sab tom no ces saum tej roob saum tej no ces zoo li no na. Thiab kuj muaj muaj cov niag nroj dub na yom, cov niag mob mob tom no ces yog nroj dub es thaum ub nyob pem tej toj siab na. Tuaj txog saum no mas thiaj txawj kho siab. Ib co roob tus tub do do zoo li no xwb. Lawv tej no ces lawv muab xov no ces lawv yuav tso nyuj rau. Nyob tau kho siab dhau lawm nyob saum no. Yog hnub no es pos pob huab ces tsis pom zoo es lam thaij thaij li no xwb peb lam saib na. Nyob rau sab tim no ces yog ib co me nyuam tsev tab los yog lawv cov tsev, thaum lawv tuaj ua cov tsev pem los nyob yom. Tam sim no ces zoo li no lawv tso nyuj tag rau li no tab sis mas nyob rau saum puag saum cov roob puag saum mas zoo nkauj heev, tsis muaj ntoo loj na yom, tib co roob do do zoo li no xwb. Nyob tau kho siab heev, nyob rau sab no los yeej yog roob zoo ib yam nkaus no na yom. Nyob tau kho siab heev. Nyob rau puag sab tom no rau puag tid ces yeej yog tib co tiaj tiaj zoo no yom. Zoo li no tab sis mas tsis muaj ib tsob ntoo loj li, muaj tib co nroj zoo li no xwb. Nyob rau sab tim no los yeej yog roob zoo li no thiab. Nyob tau kho siab tiag tiag li os. Muaj tib co nroj dub es cov nroj dub es kuv hais ntawd na yom. Cov dub vog puag tim tej no ces yeej yog nroj dub tag nrho xwb os. Nyob rau puag sab pem no los yeej ib yam nkaus na. Tiaj thiab kuj nyob tau xis nyob tshaj plaws tab sis mas nyob rau saum no ces no no ne no no. Tam sim no twb yog lub 3 hlis ntuj twb tsis no los nyob rau saum no ces yeej no no na yom. No no thiab tej roob no los zoo nkauj tshaj li. Nyob saum no mas nyob tau kho siab khuav zoo yam no. Twb yog hnub no ntuj ntxoov ntxoo, zoo li ntuj nyuam qhuav los nag tag na yom. Ntuj nyuam qhuav los nag tag ces tej huab cua no los txias zias. Tuaj tuaj cua txias zias ho yeej ua rau ntuj tsaus tsaus ces tsis tshua pom zoo na. Nyob rau kho siab heev no. Nyob rau sab tom no ces yog txoj kev na, txoj kev yuav mus rau sab Xais Nyab los sab Luam Phaj Npas sab nraud. Cov roob zoo nkauj heev na, nyob rau saum Phav Ciab, roob Phav txog ces tuaj saib na, zoo nkauj li no. Qhov no na, qhov no yog tuaj, cov neeg nyob rau ntawm no tuaj tos yuav hla dej sab tid na. Lub nkoj ntawd tab tom xa cov tsheb thiab cov neeg sab tid los. Los yuav txog ces peb yuav pais lub no tid os. Neeg coob kawg thiab, thauj tsheb thauj neeg thiab. Los txog ces lawv thauj cov tsheb thiab cov neeg no tawm ces ho thauj cov tsheb no thiab cov neeg no xa sab tid na. Ntawm no yog tus dej Nab Khoom, qhov no tsis tau muaj qhuaj ces lawv txawm xuas muab cov nkoj ntawm no xa tsheb thiab xa neeg sab tid. Neeg coob thiab cov tsheb thiab. Los txog qhov no ces lawv los ntses rau qhov no ces thauj cov tsheb thiab cov neeg tawm los. Nyob rau Luam Phab Npas tus dej Nab Khoom ntawm no na, yuav hla rau txoj kev mus sab nraum txoj kev tshiab mus nraum Xais Nyab na. No ces lawv los ntses li no ces thauj cov tsheb thiab cov neeg hov tawm los tso peb mam li mus tiag. Mas tuaj nyob no coob tos cov tsheb thiab cov neeg hov tawm los ces cov sab tid no yuav mus sab tid thiab. Cov tsheb los yuav tawm. Cov tsheb loj los los, cov tsheb cav los tawm los. No rau puag sab nram no ces yog cov neeg tuaj tos yuav mus sab tid thiab. Neeg tuaj nyob no tos coob kawg. Cov yuav dhau sab tid los coob, cov los sab tid los los coob na. Tos cov hauv tawm los tag ces peb ho yuav pais tid lauj. Cov tsheb loj hov tawm los, tawm los tag ces cov tim no yuav mus na. Cov tsheb cav nyob rau sab nram no, cov neeg nram no ces yuav npaj mus sab tid xwb. Nyob rau sab nram no, lub sab nram no los cov neeg coob nyob no lawv yuav npaj mus thiab. Ntshe lawv yuav tuaj mus ua si no. Mus lauj, ces cov tim no ho pais lauj. Cov tim no ces ho pais, peb lawm yuav pais thiab. Peb caij pais lawm. Ho lub ntawm no, lub tam sim no ces tab tom khiav kiag los mus na. Thauj cov neeg coob thiab, tej zaum lawv tuaj mus ua si na li no. Pem no ces thaum dej ces tau pem lub pem no na. Peb ces peb ho yuav pais lawm thiab. Lub no ces lub no tej zaum muaj cov neeg coob tag lawv tuaj mus ua si ces lawv pais ces tau rau pem na. Txoj kev no yog txoj kev tshiab tuaj sab nraum Luam Phaj Npas tuaj. Tuaj txog rau qhov no ces nce toj los puag saum no na, lawv kuj ua tau txoj kev no zoo kawg nkaus thiab. Tab sis mas lawv yeej khawb av siab kawg nkaus li na, cov av liab liab puag tim no ces yog lawv khawb lawv ua txoj kev no na. Thiab nyob rau puag sab tim pom pom ib co tsev dawb vog puag tim yog ib co tsev ib co zos Hmoob. Muaj ib co zos Hmoob nyob rau tim no ces lawv khawb txoj kev tuaj ces lawv ho tsiv mus nyob rau puag sab nrad lawm, tab sis mas nyob rau saum no kuj tseem tshuav ib co tsev nyob saum no tej zaum tseem tshuav muaj neeg nyob rau saum no thiab. Txoj kev no mas lawv khawb kwj ha tob kawg thiab khawb tau siab tshaj plaws na. Cov av liab liab puag tid ces yog lawv khawb txoj kev no na. Muaj ib co zos Hmoob nyob rau puag tid. Tseem nyob no twb hnov qaib qua qua puag sab tid tuaj, thiab pom ib co zos nyob puag sab tid thiab. Tej av liab liab vog puag tid ces yog lawv khawb txoj kev no, lawv khawb txoj kev no tuaj, lawv khawb los na. Pom pom huab ces tsis tshua pom zoo nyob rau puag sab tid na. Nyob rau txoj kev no ces yog txoj kev lawv ua tuaj mus rau puag nraum Moos Hoom Xas na. Lawv ua tau txoj kev zoo, txoj kev no yog txoj kev tshiab na. Lawv kuj ua tau zoo kawg li thiab, tam sim no ces tsheb twb khiav tuaj mus tab sis mas txoj kev no ces neeg tsawg xwb ces tsis tshua muaj tsheb khiav tab sis txoj kev ua tau zoo kawg li na, ua tau zoo khiav tsheb kawg. Nyob rau puag saum no ces yog hav zoov hav ntoo li no xwb na. Hnub no ces ntuj los los nag ces pos pos huab thiab ces tsis pom zoo, pom li no xwb os.